En lo profundo de los bosques hay historias que helan la sangre. La primera es la desaparición de un grupo de excursionistas en 1987. Se adentraron en el bosque y nunca regresaron. Solo se encontraron sus mochilas, como si se hubieran desvanecido en el aire. Luego está el caso de un niño que mientras jugaba cerca de su casa se perdió en un bosque cercano. Pasaron días buscándolo y cuando finalmente lo encontraron decía haber visto luces extrañas entre los árboles. Por último, la misteriosa desaparición de un guardabosques en 2003. Su radio dejó de funcionar y al buscarlo encontraron su tienda intacta, pero él había desaparecido sin dejar rastro. Estas historias nos recuerdan que los bosques guardan secretos que a veces es mejor no descubrir.